Уе зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Хонӕм уӕ нӕ равдыстмӕ. Ног аз фыццаг хатт ӕмбӕлӕм ӕмӕ уӕ йӕ хорзӕх уӕд, хъӕлдзӕг, ӕнӕниз ӕмӕ уыл ӕнӕмаст бонтӕ кӕнӕд. Алхатт иухуызон нӕ рауайынц аивадон фӕндӕгтӕ, кӕмӕндӕр свӕййынц бӕллиццаг, кӕмӕндӕр та йӕ къухы нӕ бафты, нӕ йын вӕййы фадат, ӕрдзӕй лӕвӕрд ын цы курдиат вӕййы, уый ӕххӕстӕй равдисынӕн. Иутӕ сӕ цард сӕрмагондӕй сӕ сфӕлдыстадон хъысмӕт сбӕттынц сценӕимӕ, иннӕтӕ та равзарынц ахуыргӕнӕджы дӕсниад, хъомыладон куыст. Мӕ абоны равдысты архайы ахуыргӕнӕг, уӕздан ирон сылгоймаг Туаты Светланӕ. Светӕйӕн йӕ рӕстӕджы фӕндыры сусӕгдзинӕдтӕ чи раргом кодта, уӕлдай бузныг кӕмӕй у, уый у нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ, зындгонд фӕндырдзӕгъдӕг Реуазты Симӕ. Симӕ, ӕрӕджы нӕм Булатимӕ ныхас рауад ӕмӕ Светӕйӕ афтӕ загъта, зӕгъгӕ, йӕхиуыл фылдӕр куы куыстаид, йӕ цард профессионалон аивадимӕ куы сбастаид, уӕд ма нӕм абон уаид ноджыдӕр иу дӕсны профессионалон фӕндырдзӕгъдӕг. Раст зӕгъыс, уымӕй уый тыххӕй мӕ Светӕ мӕ ахуыргӕнинӕгтӕй ӕппӕты разӕй чи фӕци, уыдон сӕ фыццӕгтӕй иу у. Ӕмӕ йӕ ӕппӕты разӕй дӕр ахуыр кӕнын куы райдыдта, уӕд ӕй уайтагъддӕр базыдтон, тынг ӕй кӕй фӕнды уыцы хъуыддагыл размӕ цӕуын ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй кӕй куыстай, уый. Тынг арӕх ӕз дӕр йемӕ фылдӕр дӕр ма-иу абадтӕн, цӕмӕй хуыздӕр бамбарай, уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕ уайтагъддӕр зыдтон, дарддӕр кӕй ацӕудзӕни аивады фӕндагыл, уый. Царды бирӕ фӕзилӕнтӕй ӕмӕ хъуамӕ адӕймаг равзара, йӕ зӕрдӕ йын уарзондӕр, зынаргъдӕр ын цы хъуыддаг уа, уыимӕ ахӕм хъуыддаг хъуамӕ араза. Светӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, равзӕрста ахуыргӕнӕджы дӕсниад. Ахуыргӕнӕджы дӕсниад ӕмӕ йын уый хуыздӕр фидауы. Уый тыххӕй мӕ Светӕ куыд бамбӕрста, уыцы гыццыл Сывӕллӕтты зӕрдӕйы цы и, бирӕ нӕ бамбардзӕни. Иуӕй-иутӕ цӕгъдынц хуыздӕр может быть фӕндырӕй, фӕлӕ уый та уыцы куыстӕн хуыздӕр зоны йӕ мидиуӕг. Ӕмӕ иу 20 азӕй фылдӕр Светӕ уыцы гыццыл сывӕллӕттимӕ кусы, ӕмӕ йын тынг арӕх вӕййынц конкурсты, ӕмӕ йӕ къӕмдзӕстыг нӕ фӕвӕййы, уый тыххӕй ӕмӕ йын ӕдзухдӕр лауреаттӕ свӕййынц йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Тынг бирӕ бацӕттӕ кодта училище, мах училище искусствомӕ дӕр ахуыргӕнинӕгты, кӕцытӕ абон уӕлдӕр институты дӕр ахуыр кӕнынц, ахӕм зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттӕ рауадысты. Ӕмӕ пионерты галуаны салонты тынг бирӕ фыдӕбон бакодта. Ӕмӕ йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг куыдтӕн, уымӕ гӕсгӕ йын зӕгъын стыр бузныг. Ӕгайтма уыцы куыст хӕссы дарддӕр, уый тыххӕй мӕ тынг ахсджиаг у уыцы куыст. Сывӕллӕттӕн ирон адӕм ӕппӕты фылдӕр цы фӕндыр уарзынц, уый сын кӕй ӕвдисы ӕмӕ сын ӕй кӕй уарзын кӕны, уый тыххӕй стыр бузныг, Светӕ. Бӕгуыдӕр Симӕ раст зӕгъыс, кӕд йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ се ппӕт фӕндырдзӕгъдджытӕ не свӕййынц, уӕддӕр цӕрынц адӕмы хсӕн ӕмӕ адӕмы хсӕнмӕ уыцы рӕсугъддзинад ӕмӕ циндзинад хӕссынц, ӕмӕ йӕхӕдӕг бирӕйы аргъ у. Ныртӕккӕ нын цы фӕндырдзӕгъдджыты къорд ацӕгъддзӕн, уым архайынц хӕрзчысыл сывӕллӕттӕ, акӕндзысты нын ирон мелодитӕ. Светӕйы кӕддӕриддӕр фӕндыд йӕ аивадӕй адӕмӕн лӕггад кӕнын, цас арӕхсы, уыйас. Иууылдӕр хорз зонӕм, музыкӕ цас хъӕздыгдӕр кӕны адӕймаджы миддуне, йӕ удыхъӕд, уӕлдайдӕр та сабийӕн. Ӕмӕ Светӕ тынг зӕрдиагӕй кусы. Уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ацы миниуджытӕй хайджын уой. Бирӕ азты дӕргъы йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ чи уыди, уыдон ныртӕккӕ систы йе мкусджытӕ. Бирӕтӕ дзы кусынц культурӕйы галуанты, клубты, нӕ аивӕдты училищӕйы ирон фӕндыр, ирон фӕндыры къласы. Гӕбуты Жаннӕ та ссис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон драмон театры артисткӕ. Фӕлӕ ныр дӕр арӕх абӕрӕг кӕны йӕ ахуыргӕнӕджы ӕмӕ иумӕ кусынц. Ныртӕккӕ байхъусдзыстут зарӕгмӕ, ног чындзы зарӕгмӕ. Зары Гӕбуты Жаннӕ. Фарны зарӕг кӕрддзӕмдзӕгъдимӕ фӕззыгон изӕры йӕ мидбылхудти, гъей. Чындз ӕрцыдтӕн мӕхи уарзонмӕ, хъӕубӕстӕ иууыл мӕ цинӕй ради, гъей. Ӕгӕрон уарзтӕн цы лӕууынц бонтӕ, 100 азы дӕр сты йын иу бон, гъей. Цыбыр уыдысты рӕсугъд ӕхсӕвтӕ, ӕвиппайды-иу ӕваст ӕрбабон, гъей. Кувӕджы хорз куывд мӕ хъустыл уайы, Хъысмӕты рох та мӕ къухтӕм райсон, эй. Мӕ чындздзон цардӕй мӕ зӕрдӕ райы, Ӕз буц кӕстӕр дӕн, уӕздан хистӕртӕн, эй. Цардуарзтӕй гуыры ӕфсармӕй рӕзы, Ӕнгом бинонтӕм йӕ мидбыл худӕй. Ӕрттиваг рухс хур йӕ цинтыл хъазы, Мӕ рӕсугъд цардыл дӕттын мӕ удӕй. Ӕвзонг зӕрдӕты бӕллицтӕ цас и, Стыр амондӕй мӕхи рӕвдауын, ей. Кӕрӕдзийӕн ын ӕппынӕй бафсис, Фырнымд хистӕртӕн лӕггад фӕлгъауын, ей. Ивылгӕ амонд уылӕнтӕ хӕссы, Узӕлон кӕны рӕвдаугӕ зӕлтӕй. Мадджын хъӕбул авдӕны хуыссы, О байрӕзмӕ хур хуыздӕрты хӕрзтӕй. Куыст фарны зарӕг къӕрццыл зӕгъдимӕ, Фӕззыгон изӕр йӕ мидбыл худти. Чындзӕрцыдтӕн мӕхи уарзонмӕ, Хъӕубӕстӕ иууыл мӕ цинӕй ради. Светӕ каст фӕцис нӕ горӕты музыкалон педагогон училище. Ӕмӕ уый фӕстӕ дӕ фӕллойадон фӕндӕгтӕ куыд уыдысты, уый тыххӕй дыууӕ ныхасы зӕгъ. Ӕртӕмӕссӕдз азы бакуыстон музыкалон салоны, стӕй республикӕйы пионерты галуаны 12 азы. Ныртӕккӕ кусын горӕты пионерты хӕдзары ӕмӕ пионерты галуаны строитель, культурӕйы галуаны строитель. Света, кӕмдӕриддӕр фӕкусыс, уым дӕм ӕдзухдӕр вӕййы фӕндырдзӕгъдджыты къордтӕ. Ӕмӕ сӕхи тынг рӕсугъдӕй, тынг аивадӕй равдисынц. Ӕвӕццӕгӕн, уый тынг зын у, цӕмӕй ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ уа куысты мидӕг. Уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕ дӕр иууыл ӕмхуызон курдиатджынӕй не рбацӕуынц. Раст зӕгъыс, Алла. Йӕ салоны кусгӕйӕ уым сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуой кӕцыфӕнды кары адӕмтӕ дӕр-иу ӕрбацыдис, мӕ сӕ уымӕй нӕ бӕрӕг кодтам, цавӕр музыкалон бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕм ис, зонындзинӕдтӕ дӕм и, куыд цы. Гыццыл сывӕллӕттӕ-иу ӕрбацыдысты мӕ ӕрбацӕуынц дӕр иронау дзӕбӕхдӕр нӕ дзуры, йӕ къухтӕ, фӕндыры йӕ къухты дӕр никуыма уыдис. Фӕлӕ уӕддӕр риу сӕ не сбӕрӕг кодтам, ӕмӕ хорз музыкалон бӕрӕггӕнӕнтӕ ивви лӕмӕгъдӕр, фӕлӕ сӕ иу райстам иууылдӕр. Раст сӕ фӕнды ирон фӕндырӕй цӕгъдын, уӕд иууылдӕр профессионалон цӕгъдджытӕ не суыдзысты, фӕлӕ уадз мӕ йӕхи фаг базона, уадз мӕ хъаст ацӕгъда, уадз мӕ нӕ республикӕйы фылдӕр фӕндырдзӕгъдджытӕ уа ӕмӕ нӕ хъӕзтыты ма агурӕм уӕдӕ мӕнӕ кӕй ссарӕм чи ацӕгъда. Афтӕмӕй фӕкуыстон музыкалон салоны ӕртӕмӕссӕдз азы Гуыдиаты Фузӕимӕ, Хуырымты Аллӕимӕ, Хадыхъаты Антонинӕимӕ, Хъесаты Ленӕ ӕмӕ Золойты Белӕимӕ. Нӕ бон куыд уыдис, афтӕ сӕ разӕнгард кодтам, кӕй училищемӕ бацӕуынмӕ, чи та йӕхицӕн йӕ бинонты хсӕн, чи та ӕндӕр рӕтты ацӕгъдынмӕ сбӕзза, зӕгъгӕ. Света, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг стыр хъуыддаг аразыс мӕ дын стыр бузныг уӕд. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымах куысты дӕр ис цыдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ, цы уӕ хъыгдары, ахӕмтӕ уым цы ис? Ис, алы ис. Ӕртӕккӕ мӕнӕ цардӕй фӕзӕгъынц, зын ис, зӕгъгӕ, алцӕмӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мах дӕр хъыгдары. Йӕ уыцы зындӕр фӕци цард уымӕй. Уымӕн ӕмӕ йӕ фабрикӕйы фӕндыртӕ афтӕ зынаргъ кодтой, ӕмӕ адӕм иуылдӕр ӕмхуызон хъӕзныг не сты. Кӕмӕн дзы фыд дӕр нӕ вӕййы сывӕллӕттӕй, мӕнӕрдӕбу раздӕр чи цагъта, уыцы гыццылтӕй дӕр Дыууӕйӕн фыдтӕ нӕй. Йе уыдоны фӕнды тынг суӕвын цӕхджытӕ, фӕлӕ куыдӕй хъуамӕ суой, кӕд ӕмӕ тынг зынаргъ кодтой фӕндыртӕ. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ цахӕм фӕндыртыл цагътой, уыдон, дам, уыдзысты 6 000 ӕрдӕг. Стӕй ма йӕ дарддӕр куы фӕнда, уӕд та ноджыдӕр мӕнӕ хроматикон строй, йӕ зӕгъон, ахӕм фӕндырӕй куы фӕнда, уӕд та, дам, уый 20 000-мӕ хӕццӕ кӕны. Йе уый алы адӕймаг куыд балхӕндзӕн. Ӕмӕ йӕ нӕ зонын, куыд уыдзыстӕм дарддӕр. Ӕвӕццӕгӕн ма хорз уаид, нӕ музыкалон инструментты фабрикӕйы хицауад ацы фарстайыл куы ахъуыды кӕниккой ӕмӕ куы баххуыс кӕниккой нӕ гыццыл сабитӕн, цӕмӕй та фидӕны мӕнӕ ирон ӕвзагимӕ цы рауад, ахӕм хъуыддаг ма рауайа ирон фӕндыримӕ дӕр, уый тыххӕй. Светӕ, стыр бузныг дын уӕд. Дарддӕр дӕр дӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд ӕфта, уый дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг. Ныр та, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, байхъусут кӕсгон мелодитӕм. Цӕгъдынц Туаты Светланӕ ӕмӕ Хуытъиаты Беллӕ. Хуытъиаты Беллӕимӕ Светӕ иумӕ дӕр бирӕ фӕкуыстой ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр арӕх ацӕгъдынц. Светӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвиты ӕмӕ фылдӕр кусы, культурӕйы галуан «Строитель» цы фӕндырдзӕгъдджыты къорд сарӕзта, уыдонимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы къорды уӕнгтӕ къорд уыцы иу сконд нӕ вӕййы. Чызджытӕ иутӕ ацӕуынц, иннӕтӕ ӕрбацӕуынц, фӕлӕ уӕддӕр тынг ӕнтыстджынӕй равдисынц сӕхи алыхуызон концертты ӕмӕ ӕркастыты. Мӕнӕ ныртӕккӕ байхъусдзыстут къорды арӕхстдзинадмӕ. Светӕйӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Дзӕбӕхӕй, рӕсугъдӕй дарддӕр дӕр куыд куса, уый йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Сымахӕн та зӕгъӕм хӕрзбон. Нӕ